Panglimbak teknologi ring galahé mangkin majanten mangda taler kapikayunin indik pawasana kaonipun. Mangda nénten kaanggén majeng pabuat sané kaon, parikrama seni budaya patut katumbuhang ring wewidangan sekolah. Pangrejek teknologi majanten ngicén pawasana becik wiadin kaon. Mangda nénten kaanggén majeng pabuat sané kaon, makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang. Praktisi pendidikan Gedé Wénten Arya Suda maosang, sekolah mangda sayuwakti prasida ngimbangin panincap teknologi sané wénten. Sakadi antuk numbuhang parikrama seni budaya ring sekolah, inggihan antuk nyurat lontar, sesolahan, tetabuhan karawitan, wiadin parikrama sané tiosan. Punika taler rasa tresna ring seni budaya Bali, mangda taler katumbuhang ring angga soang-soang sisia. Budaya ini, kegiatan budaya ini untuk mengimbangi pesatnya teknologi dan informasi, apalagi yang dikenal dengan istilah digital, era digital sekarang kan anak zaman now. Kalau tanpa kita imbangi dengan pembentukan karakter seperti penanaman yang tadi kegiatan-kegiatan budaya itu, ya mereka akan cenderung menganggap tidak, apa namanya, teknologi itulah yang lebih dominan. Mereka akan ketergantungan dengan itu. Maka itu budaya ini tetap kita tanamkan untuk mengantisipasi. Wénten Arya Suda nuekang malarapan antuk makudang-kudang parikrama budaya sané kalaksanayang, majanten taler jagi prasida ngedautin manah wisatawan rauh ka Bali. Desak Aryani, Bali TV.